Hola gente, ¿cómo están? Sean bienvenidos a un nuevo video para mi canal. Gente, miren, esta es parte 2 de mi mamá y de la tía Gaby. Subieron un video ayer de cómo estaba ayer y miren cómo está ahora. Todavía está hondo, niña Santillo. Esto sigue, gente. ¿Por qué no me va a llamar? No, hombre. Sí, es que estas aguas, ¿cómo las vamos a detener? Voy a destapar ahí, gente. Miren, pues, gracias a Dios que accedieron a dejar un paso aquí, miren, gente. Un pasito de agua, porque ayer es de la aflicción que todos los muebles se mojaron, todas las refri, todo, pues. Esperen, me voy a extender la sombrilla, gente. Pues sí, todos los muebles se mojaron, miren allá. Que esto está serio, gente. Miren ahí, ve. Miren, esta volada es la que detiene que el agua fluya, miren. Dice la tía de que ya se le estaba entrando el agua ahí, dicen, en la casa. Permítanme. Vaya, mira, así pasa el agua, miren, gente. Así y allá, así. No se preocupen de que por aquí está quebrado un bloque, porque el dueño de aquí nos dio permiso. Y allá nos dio permiso el dueño de abrir aquel hoyo que está allá se miran. Entonces, gracias a Dios, con esos dos hoyos que hicimos ayer, pues ya ha bajado bastante, porque ayer estaba peor de lo como está ahorita, gente. Y vieran que este frillito está serio también. Miren, así está el día 2. Está lo mismo, gente. La agüita no quiere bajar. Y como recuerden de que el agua de la calle para acá se viene también. Como está tapado ahí. Entonces, así está gran pozo. Se la han llevado. Gran poza hay todavía, ¿verdad? Sí. Miren. Y aquí donde me da más miedo a mí, gente, que se llene todo esto, porque como aquí está más, ¿cómo les puedo decir? Más fácil a que el agua se entre para acá, miren. Miren, aquí la tía ya anduvo limpiando todas las mañanas. Miren, gente. Con el gallo mojado. Así que aquí andamos, gente, enseñándole cómo ha quedado esto. Ha quedado lo mismo, aunque no mucho, porque ayer Don Benito llegó como por aquí el agua, gente. Si aquí era, sí, Don Benito llegó por ahí. No es mentira, ya se estaba metiendo. Ña Santillo haciendo más anda debajo del agua. Ay, porque hay que comer, ¿verdad, Santillo? Mire, ve. ¿Y hasta dónde le llegó el agua en la quebrada? Aquí, ve. Pero aquí los anda viendo la niña Santillo, miren.
Ya tengo el bocal de maíz a hacer masa de molido. ¿Pero ya lo dejó en el molino? Sí. No, yo hubiera esperado porque ayer enviaron que se había hundido la casa de la niña Antonia, que la niña Miriam, que la niña Toya, andan en el agua. Pues de ellos ya vamos a ir a ver cómo hago. Sí. Pero gracias a Dios ya No, gracias a Dios ya está saliendo el agua. quiere un poquito más el hoyo, ahí quiere más bonito. El agua va, mi amor. Oh, usted se moja, ¿verdad, mi amor? Usted no queremos que se lo enferme, va, mi quisito. Va, Crucita, que no. Voy a comprar tomates ahí de la Lore me va a comprar, pero no. Sí, mamá, el pelo de gatito. Ahí le voy a dar uno yo, espérese. Le voy a dar unas cositas, espéreme. ¿Dónde está esa bebecita preciosa? Niña. Dice, ayer compré unos tomates para acá. ¿Ah? No. Ay, pues un carro. Niña. Niña. Dice. Pues aquí los anda visitando la mera. Estos hijos en amistades, mire. Valen la pena. Hoy, mañana y siempre se los digo yo. Pues ahí va el agua, miren. Así ha amanecido ahora. Así ha amanecido el agua hoy. Queriéndoselo meter, pero ya no. ¿Ah? No, solo aquí a la casa, las dos allá. Todo ya no. ¿Quieres ir con qué? Anda, pues. Todo se llenó. Todo. Ya está bajando, gracias a Dios. Pero hubiera visto cómo ha estado. Todo se ha llenado. Demasiado. No, pues ya no tenemos agua, ya que pare, ya el señor está. Viene lo peor, dicen. Kevin. Viene lo peor porque no dicen que mañana y pasado es lo peor. Todo esto. ¿Qué pasa? Usted no siente frío. Mire, yo les digo una cosa. Ahí hay un suéter si quiere. No, yo les digo una cosa. Mayo y junio se unieron los 2 meses. Y en 2 meses se vino fuerte el agua. ¿Por qué? Porque la tenía el señor retenida y ya después la mandó fuerte. No, está bueno que llueva. Bien, Lastimosamente en mayo por siempre esto, llueve. ¿verdad? Que no hay pasadero de En agua. mayo siempre llueve y ese mayo no llovió. Pero yo prefiero que esté así, mi gente. A veces toca calor. Madre y padre, dolor de porque cabeza. uno en veces tiene madre o tiene padre, pero yo que no tengo papá, no tengo mamá. Ay, yo que mire, ve. Y yo que ayer era 17 el día del papá, yo tenía planeado ir a enflorar a mi mamá porque como el 17 la enterramos, va. Y nadie ¿Cómo? ¿Y cómo iba? Si yo ya tenía planes que íbamos a ir aquí con los hipotes, lo íbamos a ir a estar todo el día, dije yo. ¿Y cómo íbamos? Si uno pone y Dios dispone, por eso dice el dicho, ¿verdad? Sí, es que estos son los meses que no llovió mayo y junio, ya mayo y junio se unen. Fuerte. Así es. Nadie quisiera enflorar porque estaba lloviendo, estaban cayendo palos. Y allá la señora de abajo, la de aquí de los sindicados, la fueron a sacar con lazo porque ya se ahogaba. ¿A quién? La coneja. También. Y con lazo la fueron a sacar bastante de allá de las palmeras. Pobrecito, de pa. las palmeras. Dicen que ahí Y el accidente que hubo. en Como quiero Catarina, allá en Veracruz están. Miren esa carita chiquitilla. No sé por qué aquí sale morenita y la lisa y pinchelita. Temprano. No, si fue temprano, dicen. Es que pasan Y ahí cosas. no puede pasar también, no han botado palos ahí diciendo, con cuidado que pasen carros para pasar uno, porque no puede pasar. Sí, está bien peligroso, niña gentil. Ni han picado a la niña, ya la habían picado y han pasado. Te amo, Lucy. Miren la palomita. Palomita. A serio, va. Mira, palomita. Está esperando que baje el agua ya también para pasar. Palomita, dile. Esa quebrada no se puede pasar, el carro está al otro lado. Allá por la cancha está porque no puede pasar. No Hay se un puede. grano hoyo así, fuerte. Ya me imagino cómo Sí, de está. hondo. No puede. Mejor regresó después.
Ya me imagino, niña Jantillo. Ahí deja el tarro, le digo. Mataron esas cosas que tienen. Ujú. Adiós, ¿qué hago? Matando zancudos hasta la Alicia. Mamá, ¿tú te me quieres? Santo Dios. Entonces allí van a hacer un hoyo más. Aquí podemos arreglar la mayoría de bolsas porque aquí sí hay bolsas. Cuando me pongo guantes, gente, porque no tengo. Si te llegan a cualquiera. Y aquí no venden cerca para ir a comprar. Aclarando esta basura, esa que se viene De la calle. de la calle. Y como aquí se detienen por esta huerta, y nosotros pues, nos afecta aquí bastante. Porque ella ha sufrido tanto. Esto sí lo voy a dejar, gente, esto después lo vamos a ver. Que lo hacemos ahorita, vamos con plástico, bolsa. Porque esto es la naturaleza, que se puede decir así. Entonces ahorita vamos con todo cosas así, plástico y cosas. Ahí hay bastante. Porque no puedo de todo llevo ahí, chiquitas y grandes. Esta es basura que viene de allá de la calle, no viene de nosotros. A eso me estoy diciendo. Ajá. Y la gente está diciendo que es como nosotros. No, gente, esta es la que se viene de la calle. Porque como allá, digamos, allá hay un tubo así que se tapa de basura. Entonces, ese tubo lo pasa por arriba cuando se llena de agua y toda la basura se viene por acá. Ajá, y como este callejón es callejón abajo, como es la abuela. Dios mío. Miren pues cómo vamos a tomar esto nosotros. Es que son buenas vacaciones. Ay, no es mentira, nosotros andamos en vacaciones de la escuela. Sí, porque no hay clases. Pero sí, creo que nos van a dejar tareas. Yo no dudes. Hoy les voy a grabar para ustedes lo que viene. Me vine de loco. Kevin anda gripe. Pues sí, pero es necesario, Sí. ¿verdad? Aquí hay basura, ve Kevin. Y esta se cayó la primera tormenta se cayó en la tarde. Pues, Esa. pero esa ya la vamos a quitar, les digo. Vamos.
Espérame que. Pues, porque está lloviendo y le va a entrar agua en el teléfono. Bueno, está brincando, pero. Bueno, la leña, ¿no? Ay. Hasta leña, tía, todavía. Vamos. No. Vamos a ir a esta para allá. Pero parate bien porque no te dejas caer. Cuidado que. Mira, esta aquí que se vaya bien fondo. Después dije a la tía Gaby que va a venir a sacar agua con agua caliente. ¿Cómo? Ella sola va a sacar agua con agua caliente. ¿Agua caliente? Sí, agua caliente. Es que demasiado. Aquí hay un borde sin un carro. Tiene la tapadera. Ve. Ve. Miren, pues esta basura allí se retiene. Miren pues, ahí va fluyendo el agua ya, miren. Después de aquí tenemos que darles una bañada. Bueno, lavar los pies. Esto es todo lo que hemos sacado. Ahorita sí. Vayan al frente con nosotros. Pero bueno, gente, yo creo que hasta acá el video ahora. Esperamos les haya gustado. No olviden suscribirse. Activar la campanita de notificaciones. Y sin nada más que decir, nos vemos hasta la próxima. Próxima.